Bahannyo kayak beludu sanak. Kayak topi kupiah Pak Haji sanak. Ha, balakangnyo plastik. Lumayan mantap ko. Lambuak lo sanak. Yo sanak, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Preman Hobi. Ha. Selama tahun baru, dari awal tahun baru, alun pernah awak mengupload video sanak. Karena beberapa kesibukan, pak awak admin samo tim Preman Hobi alun ado beraktivitas di luar lah sanak, kayak mamanciang ataupun main layang sanak. Jadi, untuk mengisi kekosongannyo sanak, awak cubo buek konten unboxing sanak. Jadi, awak kapatang ado mambali barang di Shopee. Itu hargonyo murah sanak, hargonyo 15.000 sanak. Untuk barangnyo bantal angin sanak. Jadi bantal ko wak biasonyo dipakai urang untuak pai-pai camping, ataupun kegiatan di luar rumah lah sanak. Baa bantuak barangnyo, mari kito unboxing sanak. Sabalum tu jan lupo sanak, dukung taruih channel awak ko supayo terus berkembang dengan cara subscribe-nyo sanak. Lanjuik wak bukak barang awak lah sanak. Jadi barang ko lah lumayan lamo tibo di alamat di rumah awak sanak. Jadi lah sekitar 3 hari alun ado awak bukak lah sanak. Baa isinyo, kito taruih video ko sanak. Bukak lu sanak. Jadi untuk packingannyo bubble wrap sajo sanak, bubble wrap dan ndak ado aponyo sanak, kardusnyo, zona plastik zona sanak. Tu ado plastik pembungkusnyo sajo sanak. Nah, kalau bantuak barangnyo sanak, bantal angin sanak. Wih, gadang ah. Lumayan gadang sanak. Untuk ukurannyo ndak ado tertera tu sanak. Ndak ado tertera di link pembelian tu sanak. Nah. Kayak kalau sanak barangnyo. Bantal angin. Cubo tiup lu sanak. Wah, gadang lo. Lai mantap ndak bantal angin ko. Untuk bahannyo lumayan taba sanak. Lumayan taba dan sisi sabalah siko yang untuk ditiduan ko sanak. Bahannyo kayak beludu sanak. Kayak topi kupiah Pak Haji sanak. Ha, yang balakangnyo plastik. Kayak plastik, bahannyo mirip-mirip balon tu sanak. Awak cubo ambuih dulu sanak. Ha, jadi kayak ko lah modelnyo sanak. Ha, bantal angin ko sanak, yang murah meriah mantap ko sanak. Ha, setelah awak tiup, bisa diambuih jo muncuang sanak. Ha, ditiup dengan mulut. Ha, bisa kironyo sanak. Dan untuk maambuihnyo tu ndak susah lo sanak, anginnyo ndak kalua-kalua. Ha. Jadi untuk dotnyo ko, nozzle untuk mamasuakan anginnyo ko lumayan mantap sanak. Jadi pas ditiup anginnyo langsung masuak dan ndak kalua kayak balon-balon tu sanak. Untuk ukuran mungkin sekitar 30 senti kali 15-an sanak. Ha, dan tebalnyo sekitar 10 sentian sanak. Lumayan mantap sanak. Untuk sanak-sanak yang hobi pai ka camping, ka gunuang atau ka pulau ko lumayan worth it juo sanak. Hargonyo murah, cuma 15.000 nyo sanak. Ha. Untuk kalau ado sanak yang nio mambali bantal murah mantap ko sanak, link pembelian awak sertakan di deskripsi sanak. Lumayan mantap ko. Lambuak lo sanak. Sekian video kali unboxing wak kali ko sanak. Dek iko video unboxing pertamo. Kalau ado kurang-kurang, salah, mohon maaf sanak. Dimintak juo dari awak saran, pesan, kesan dan saran dari sanak, supayo video kok ado unboxing wak selanjutnyo sanak, supayo lebih bagus dan lebih mantap videonyo sanak. Sekian unboxing kali ko sanak. Jan lupo sanak dukung terus channel awak ko dengan cara subscribe. Sekian sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa.